orang nama musuhi wali Allah Ta'ala, pasti hidupnya ini jadinya berantakan karena wani melawan Allah bahasanya. Ada leh guru je orang memusuhi wali, ada nya kada percaya. Misalnya mahapak gawian si wali tadi mapa, misalnya dihapaknya sambetinya wali ini bisa tarabang misalnya, ada percayanya? Mustahil aja manusia bisa tarabang. Mah lawan Superman percaya? Superman tuh siapa? Neh percaya? Kada aja Superman tuh imajinasi aja, tapi ketujuh nonton. Nah, sedangkan mendengar kisah manakib wali bisa tarabang, lu kada percaya? Imam Ahmad Badawi itu bisa tarabang sih, Din. Sampai orang kampung anu banyak menyembati Sidin karena Sidin rancak kadang ke masjid di kampungnya. Sekalinya apa? Sidin setiap 5 waktu ke masjid yang ada di bukit paling tinggi. Ternyata di sana ada masjid. Jamaahnya pun bukan jamaah manusia ternyata. Terabang Sidin, terabang. Bila Sidin kada datang, kada kamat orang. Jadi Sidin itu berjamaah 5 waktu, tapi berjamaahnya ke masjid di atas gunung. Nah orang kada tahu. Pandangan dohir manusia, si Imam Ahmad Badawi ini kada suah masjid. Raminya orang nyambati kasak kusuk itu dan ini. Nah, ini pang kita inilah tak pandang dohir aja bang. Kada bisa mencangangi sampai ke dalam. Kada bisa kita meneliti sampai ke dalamnya. Ternyata Sidin terabang imami di sana. Bisa terabang Sidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya rahmanu ya rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Faqala syekhuna hafidhahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Di bawah ini kami tuliskan ayat-ayat, hadis-hadis serta fatwa para ulama yang arifin billah sehubungan dengan cinta kepada wali Allah. Ni Sidin kutulisakan dalil-dalilnya, nang mana dalil-dalil ini berkaitan dengan kecintaan kita kepada wali-wali. 1. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu attaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. At-Taubah ayat 119. Wallahu a'lam artinya, wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah kamu bersama orang yang benar. Allah memerintahkan kita pertama takwa lawan Sidin. Takwa ini bahasa yang singkat tapi pengamalannya uyuh, lapah. Dibahasakan nyaman, marilah kita bertakwa, tapi mengamalkannya nih uyuh benar biar lucut mengamalkan takwa nih. Akan tetapi kita berusaha semaksimal mungkin bisa bertakwa. Sebagaimana baginda Nabi SAW pun memerintahkan kepada kita, ittaqullaha haitsuma kunta, bertakwalah kamu kepada Allah dimanapun kamu berada.
berusaha semaksimal mungkin jadi orang yang takwa. Tapi ngarannya kita manusia nih diberi Tuhan kan dua, ada akal ada nafsu. Otomatis secara umum manusia selain Nabi dan Rasul maksudnya pasti bisa layau dibawa oleh nafsu, pasti itu. Nah maka baginda Nabi pun mengarahkan berikutnya setelah Nabi pertama memerintahkan agar kita bertakwa, lalu disambung oleh beliau wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, ikutilah perbuatan jahat dengan perbuatan baik, niscaya nang baik ini akan menghapus nang jahat. Karena Nabi itu sudah bujur-bujur memperhatikan inilah manusia ini bisa tersalah, lalu apabila terjatuh kepada kemaksiatan lah kasih membuat baik, insya Allah nang terjatuh ke maksiat itu maksiatnya dihapus dosa-dosanya, pahala berikutnya pahala apa nang perbuatan baik nang berpahala itu menghapus dosa kemaksiatan kita. Jika misalnya toh kita ini berjalan ngalih nih jaga mata deh, mata ngalih banget juran apalagi wahine kada dilihat sayangnya ini paling camohnya nih, mata kita ini sudah melihat yang kada baik, elah kasih iringi mata kita tadi melihat yang haram bahwa mencangangi kitab lunas. Mata kita tadi melihat yang haram, melihat kitab nih berpahala. Jadi imbah melihat yang haram, melihati di sini dosa itu tadi insya Allah dihapus berkat kita melihat kitab-kitab ilmu, melihat Al-Quran, melihat kitab-kitab ilmu, melihat wajah ulama, melihat wajah habaib, insya Allah itu. Nah ada, jangan sampai artinya imbah begawi maksiat kita biarkan kadada diiringi dengan kebaikan, jangan kayak itu, kita iringi secepat mungkin. Mbah kita tak jatuh ke maksiat, bawa bersedekah. Mbah tak bawa jatuh lagi ke maksiat, bawa lagi berbuat baik yang lain, insya Allah Allah Ta'ala dengan sifat pemurahnya akan memberikan pengampunan kepada dosa-dosa kita tersebut. Jadilah orang yang bertakwa ujar Allah, dan jadilah kamu bersama orang-orang yang benar. Kita disuruh Allah bersamaan lawan orang yang bujur, ya bubuhan wali sadiqin, orang-orang siddiq, orang-orang yang bujur sudah jalannya kepada Allah. Ini yang kita paraki, ini yang kita karubuti. Maka tujuh berkumpul lawan wali-wali, ketujuh berkumpul lawan orang-orang soleh. Nah, ini firman Allah Ta'ala. Yang kedua riwayat dari Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Abu Hurairah ini salah satu sahabat Nabi, ngaran Sidin Abdurrahman bin Sakhar Bahari, zaman jahil, zaman Sidin belum masuk Islam, ngaran Sidin Abdus Syamas bin Sakhar, hambanya matahari. Itu lagi Sidin kafir, lagi Sidin Bahari zaman jahiliyah. Sidin memeluk Islam, diganti Abdus Syamas menjadi Abdurrahman, jadi Abdurrahman. Ini salah satu sahabat yang banyak meriwayatkan hadis, karena Abu Hurairah ini badiamnya di Supah, Ahlus Supah. Kalau kita ke Masjid Nabawi, kita masuk ke Raudhah, mudah-mudahan semuanya dipanggil oleh Allah ke sana. Kita masuk ke Raudhah, pas di pintu, imbah kita masuk di pintu itu menuju Raudhah, biasanya di situ babun nisa, di pintu bibinian. Kita masuk di situ, langsung pertama kita masuk ada bepanggung di muka, model kayak bepanggung betinggi. Nah di situ bahari ahlu supah bediaman. Ahlu supah ini bila Nabi makan, empat makan, Nabi kada makan juga. Ya bubuhan Sidin ini kamana Nabi mau empati, masya Allah banyak dapat hadis. Bubuhan Sidin ini luar biasa. Nah termasuk Abu Hurairah ahlu supah, bediamnya di situ. Abu Hurairah meriwayatkan Rasulullah bersabda, yang mana Rasulullah membacakan hadis qudsi ini yang berbunyi, Allah berfirman, hadis qudsi ini hadis yang Allah langsung berfirman kepada Nabi kita SAW, kadada tercantum di dalam Al-Quran, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi.
barang siapa yang memusuhi seorang waliku, maka sungguh aku menyatakan perang kepadanya. Ini Allah nama menyatakan perang lawan orang nama musuhi wali sidin. Ada dua maksiat yang Allah langsung menyatakan perang lawan pelaku maksiat itu. Maksiat yang lain Tuhan kadada menyatakan perang dengan pelakunya, tapi dua maksiat ini langsung Allah memproklamirkan dirinya bahwa menyatakan Allah memusuhi kepada pelaku dua maksiat ini. Satu, sesuai dengan hadis kudusi ini, orang nang memusuhi wali. Orang yang memusuhi wali Allah Ta'ala, Allah nyatakan berarti perang lawan aku. Kayak apa kira-kira berperang lawan Allah Ta'ala? Bisa menang lah, mustahil biar kau menang. Jangannya berperang lawan selain daripada Allah, sesama makhluk, mungkin ada kemungkinan menang. Tapi perang lawan Allah, kada mungkin. Bahasa kitanya apa ya? Orang nama musuhi wali Allah Ta'ala, pasti hidupnya ini jadinya berantakan karena wani melawan Allah bahasanya. Ada leh guru je orang memusuhi wali, ada nya kada percaya. Misalnya mahapak gawian si wali tadi mapa, misalnya dihapaknya sambetinya wali ini bisa tarabang misalnya, ada percayanya? Mustahil aja manusia bisa tarabang. Mah lawan Superman percaya? Superman tuh siapa? Neh percaya? Kada aja Superman tuh imajinasi aja, tapi ketujuh nonton. Nah, sedangkan mendengar kisah manakib wali bisa tarabang, lu kada percaya? Imam Ahmad Badawi itu bisa tarabang sih, Den. Sampai orang kampung banyak menyembati sidin karena sidin rancak kadang ke masjid di kampungnya. Sekalinya apa? Sidin setiap 5 waktu ke masjid yang ada di bukit paling tinggi. Ternyata di sana ada masjid. Jamaahnya pun bukan jamaah manusia ternyata. Terabang sidin, terabang. Bila sidin kada datang, kada kamat orang. Jadi sidin itu berjamaah 5 waktu, tapi berjamaahnya ke masjid di atas gunung. Nah orang kada tahu. Pandangan dohir manusia, si Imam Ahmad Badawi ini kada suah masjid. Raminya orang nyambati kasak kusuk itu dan ini. Ya ini pang kita inilah tak pandang dohir aja bang. Kada bisa mencangangi sampai ke dalam. Kada bisa kita meneliti sampai ke dalamnya. Ternyata sidin terabang, imami di sana. Bisa terabang sidin. Orang hebat, orang bahati berasih. Makanya patut aja lah kita bertawassul lawan sidin. Dan biasa di gosidah itu kita bertawassul Nabi Rasulillahi wal Badawi. Itu tawassul kepada Imam Ahmad Al-Badawi. Fa'aghithni anta mu'tamadi, fa'aghithni anta mu'tamadi bi Rasulillahi wal Badawi. Itu minta tolong. Fa'aghithni, tolongi ulun nah. Tolongi ulun ya Allah. Rabbi inni qad madattu yadi minka arju fa'idhal madadi fa'aghithni. Fa'aghithni anta mu'tamadi bi Rasulillah, berkat Rasulullah, wal Badawi, dengan berkat Imam Ahmad Al-Badawi. Bertawassul dan sidin. Orang hebat yang kita tawasuli. Ada percaya sambatinya dodok aja orang bisa terabang itu. Ini kan aneh biang. Ada lagi aneh. Wali-wali nang aneh nang semacam wali misalnya bisa menghidupakan hayam nang sudah jadi tulang. Kan ini termasuk aneh juga. Nyata-nyata makan hayam. Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Syekh Abdul Qadir Jailani ada bibinian antar anaknya ke pondok sidin. Makannya di ariti sidin. Artinya anak ini kada boleh makan nyaman-nyaman selama di pondok. Diariti oleh sidin. Kurus kakanak itu. Pemulaan masuk beisi ya wah. Bayi nang sekolah wadah Syekh Abdul Qadir Jailani berkurus. Datang umanya nyengok, kenapa tuan saya aja anakku maka kurusnya kada pian beri makan nih, kenapa kah?
Saat itu Syekh Abdul Qadir Jilani makan ayam, nyaman sidin makan ayam, pian nyamannya makan jar, anak kami makan kurus nang ke ini kada pian bari makan nikah mememenya kuitan. Jadi jadi Syekh Abdul Qadir Jilani, bu, boleh anak pian hendak makan ayam asal kawa kaya ulun, kumpulakan sidin tulangnya, tok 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 tok, kumpulakan sidin, hayam bangun, langsung hayam set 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 berdaging pulang, berbulu pulang, langsung bakungkuak hayam hidup. Apa kungkuaknya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliullah jahayam. Bila anak pian bisa kayak itu, ayuh nak makan hayam. Wah tuh kayak itu mikir kan, kada tahu makan kita mau hendak nurutin itu lah, kada tahu makan hayam. Ini makamnya Syekh Abdul Qadir Jailani, sudah jadi tulang tapi dihidupkan sidin basah, kan kada masuk akal nih. Timbul nang ada percaya menyembati, wah kada juga itu anu cerita ngaur, lalu disambatinya kada ada itu tuh wali itu, hati-hati mahapak lawan wali, memusuhi lawan wali, hati-hati. Atau misalnya menyembati si wali macam-macam, apalagi menuduh sidin macam-macam. Sidinnya orang berpangkat sudah di hadapan Allah, sidinnya orang sudah memiliki kedudukan tinggi di hadapan Allah, lalu kita sambati, hati-hati, ini bahasanya sidin ini kekasih Allah. Bila kita mahwal mahapak lawan kekasih Allah, hati-hati, Allah sebagai kekasihnya pasti kada bakal tinggal diam. Ini jatuhan menyembati kekasihku, hati-hati. Nah ini nang jurang nang katulahan ini kita hati-hati benar. Makanya hadapan wali itulah kita jaga adab, jaga pandir, jangan banyak pandir, bujur-bujur kita duduk seakan-akan duduk di hadapan patuanan kita. Dulu di Tarim ada seorang Habib yang bergelar Ainu Tarim, namanya Sayyidil Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Syihab. Ainu Tarim ini orangnya kasyaf luar biasa, ngarannya tamu nih leh, tamu belang kawadah sidin, saking artinya menjaga adab di hadapan sidin, dan inya takutan benar kalau kau dikasyap oleh Habib, aibnya nih takutan kalau kau pindah kelihatan oleh sidin. Jadi waktu inya hendak masuk ke rumah Habib Abdullah, baca ya sattar 100 kali, ya sattar, ya sattar, ya sattar, ya Allah yang menutupi aib, usturna bisa terikal jamil, tutupi akan ulun dengan tutupan pian yang sangat indah. Masuk ke rumah Habib Abdullah, assalamualaikum Habib, waalaikumsalam, duduk. Kenapa Jasidin? Belum lagi berpandir, kenapa ente baca ya sattar? Kenapa ente baca ya sattar? Ente 1000 kali ente baca ya sattar di sini, ana ya fatah sudah mendarah daging. Artinya kita berhimmat hendak minta tutupi ya kan, aku Jasidin di hadapanku ini terbuka berataan, ya fatah sudah mendarah daging. Ikam baca ya sattar, aku patah sudah mendarah daging Jasidin. Patah itu kan yang maha membuka, terbuka hadapan sidin. Tapi ngarannya orang wali itu pian kadang mau juga sing sambat-sambat orang berene ya. Coba jika kita diberi ikasyaf orang aja disambati, karena ilmunya kada sampai, mentang-mentang kasyaf lalu menyembati, wah ini perampok nih, ini pendustaan nih, itu tuh kita tuh. Tapi alhamdulillah le, Tuhan kadang beri kasyaf lawan kita, jangan jadi bari habis sama. Tapi setidaknya kita tetap berisi sifat takut kepada orang yang bujur-bujur beriman itu dengan firasatnya, karena Rasulullah mengarahkan kita, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, kata Nabi. Takutilah firasat orang yang beriman karena ia memandang dengan nur dari Allah. Orang beriman itu biasa ada tuk masuk greteknya, guru aja ulun nak berusaha ini bagus kadakah, tak dalam hati sidin bergretek kada baik, kada baik sidin kamu usaha ini. Nah kita jangan melawan, kita melihat kesalehan sidin, keistiqomahan sidin, lalu bergeretek sidin dalam hati sambat sidin, kamu kada baik berusaha itu, jangan dilawan. Itu biasanya firasat orang beriman tuh bisa jadi kenyataan, karena ke atas pada firasat tuh ya nang kasyaf tuh terbuka berataan.
Kita hadapan amung kita nih di bari kasyap ya bisa itu tadi leh habis muntong maranyau orang disambeti bertaan ikam pendustaan ikam ini wah gitu ya Allah. Tapi mun ciri dohir leh orang pendustaan tuh ada bang jar, ada ciri dohir orang pendustaan ujar aja bang lah ujar tahu bujur kadanya nah. Coba pian lihat di telapak tangan kanan pian sebelah kanan itu angka 18 kada? Bahasa Arabnya angka 18 kada? Nah, coba angka satunya itu nah, angka satunya itu arahnya kemana ujungnya? No, tengah jadi utuhnya hot. Bila angka 1 itu ujungnya mengarah persis ke jari telunjuk, ujar. Ini minta maaf lah bila ada yang sama lah. Lah minta maaf lah, jangan sarek lah. Ujar bila angka 1-nya mengarah persis ke tengah-tengah jari telunjuk itu ciri orang pendustaan. Ujar sekali lagi ujar. Periksa tangan masing-masing lah. Ini di sini ada 4 ciri jar. Nah itu 1 ciri orang pendustaan. Apabila angka 1-nya itu garis ujungnya menuju ke jari tengah, itu ciri orang panyupan. Aku supan. Ini bagus bibinian ke jari ji tengah nek. Bila bibinian kita nek, garis angka 1-nya menunjukkan ke jari tengah, itu bagus diambil bini. Orangnya panyupan orangnya bagus benar pian diambil bini tak. Apabila garis angka 1-nya menuju ke antara telunjuk dan ibu jari ke sini nah, ini ciri orang pangoler. Jadi warasnya guru nih ujar aja bang. Nah, tapi apabila garis angka 1 itu menuju kepada antara jari telunjuk dan jari tengah, ini ciri orang sugih. Banyak kah jari jika kita? Ada asing-asingnya melihat telapak tangan. Allah. Tapi sekali lagi ulun muliki ini ujar. Ini ujar. Tapi kada salahnya lah ustad-ustad kayaknya cek pang di kitab Tajul Muluk. Coba dicek kitab Tajul Muluk apa ciri-cirinya nih garis tangan nang kayak itu. Kalau pina ada ulun ni ujaran aja pang. Ujaran kadada belum menjanaki ke dalam situ nah. Kadada menjanaki benar kayak itu. Ya biasa aja mon masa lalu atau masa yang sudah lampau andakannya di tangan kanan. Tapi masa yang akan datang biasa di tangan kiri sini jar. Itu ada juga sebagian pendapat gitu. Walhasil kembalikan kepada Allah semuanya. Itu berataan takdir yang sudah diputuskan oleh Allah. Kembali ke kitab. Itu lalayawannya tadi. Tapi patut juga bang dipikirkan lah. Tapi nang ulun tatamu orang-orang nang dipadahi garis itu tadi memang jadi kenyataan. Yang garisnya menuju kepada jari tengah dasar penyupan orangnya bujuran. Itu artinya kan ada kenyataan nang berbicara kayak itu. Nang garisnya tadi menunjuk kepada antara telunjuk lawan jari tengah orang sugih kan. Ulun tatamu dasar bujur nang jariji apa ngalihnya nyamber garis tangan menuju ke situ tadi dasar ciri orang sugih dasar bujur tatamu duit aja di japai sidin kan ada juga. Duit ampun seorang pang ada ampun orang duit ampun orang percuma nyebayakan warang gitu. Nah jadi di sini yang disebut pertama yang dimusuhi Allah itu orang yang memusuhi wali-wali zidin. Orang yang memusuhi wali-wali Allah Ta'ala ini pacang
dimusuhi juga oleh Allah Ta'ala. Dan apa yang disambat oleh orang wali, bila sudah sidin mencapai tingkat model kayak mengadu kepada Allah, nah itu hati-hati benar, hati-hati banget kita. Jangankan kelas wali lah yang terzolimi nih, kelas orang biasa bila inya terzolimi, doa orang yang dizolimi itu dikabulkan Allah. Kan kayak itu Nabi madahi, da'watul mazlum mustajabah. Doa orang yang dizolimi, rahatan dizolimi itu diijabah oleh Allah. Siapapun orangnya, siapa aja orangnya, bila dizolimi inya berdoa dikabulkan Allah Ta'ala. Apalagi yang dizolimi ini wali Allah, sampai sidin mengadu, ya Rab, memang doa sidin tuh kada minta orang nama musuhi sidin celaka, kada, cuma sidin mengadu, ya Allah, nina ulun nah dihualani orang, ninah ulun nah dicaci maki, ninah ulun nah diancam itu dan ini, ya Rab, pian nang lebih tahu apa yang terbaik untuk ulun dan terbaik untuk dia. Kayak itu aja ucap, timbul Allah Ta'ala nama angsuli gawianinya. Apa ada gara-gara mahwalani wali pasam seorang nang katulahan. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah. Hanyar imbah menyembati, plak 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 muntong menyembati si wali nih. Boleh ke rumah langsung awak mati sebelah. Langsung ada nang kada mati sebelah, mati nang tertinggal kepala aja lagi bergerak. Mati bilang hampir seawakan tuh bang dah. Hanya rimah menyembati bisa ada nang kayak itu. Dulu ada kisah orang mahwalani Habib Soleh Tanggul, zaman Habib Soleh Tanggul. Ini kejadiannya di Saudi waktu Habib Soleh tulak haji. Kejadiannya waktu Habib Soleh Tanggul tulak haji. Pian kenal kada dengan Habib Soleh Tanggul? Iya kada lah, jelas kada tetamu macam-macam ha. Mun kenal betamuan kada mungkin kenal kada dengan ngaran Habib Soleh Tanggul. Nah kita kenal berataan di Tanggul itu wali yang paling terkenal ya Habib Soleh. Banyak kemana ziarah ke Tanggul pasti dia ada Habib Soleh Tanggul, pasti ya. Jauh ke Tanggul tuh jauh, mulai Surabaya jauh bener, jauh berapa jam nyar sampai ke Tanggul. Dari Probolinggo aja jauh banget, Tanggul, Jember, Madura, Jawa Timur. Zaman Habib Soleh di Saudi kejadiannya, waktu Habib Soleh itu berada di kota Madinah, kalau tidak khilaf seperti itu. Pas sidin di Madinah, kan pian tahu gawean Habib Soleh itu kayak apa. Habib Soleh ini orang yang hobi ziarah, hobi baca maulid dan sejenisnya. Tiba-tiba, ampun maaf, ada salah seorang muslim yang berfaham berbeda dengan Habib Soleh. Ulun kada perlu menjabarkan itu, paham aja pian. Lalu muntungnya nih ember mahapak lawan Habib Soleh. Apa ini gawian bid'ah, ini gawian syirik, ini gawian ini menyembati Habib Soleh. Rupa-rupanya Habib Soleh ini langsung terucap di muntungnya. Sampai ada anak buah Habib Soleh itu yang geram. Anak buah Habib Soleh itu geram. Bib, selesaikan kah orang itu? Jangan Bib, stop. Itu bukan cara menyelesaikan masalah. Ente perhatikan, kata Habib Soleh, orang yang mengatakan ana syirik, ana bid'ah dan sebagainya, kamu lihat nanti ya, saat dia nanti berada mendekati musim haji, dia pasti akan dideportasi. Ngerti pian dideportasi? Deportasi ngerti gak? Karena ngerti ya? Bah iya. Deportasi itu artinya dipulangkan ke negara asalnya. Itu dideportasi. Di deportasi itu mun ibarat ini talanggar aturan tuh bisa kena sanksi pulang. Karena sanksi misalnya 10 tahun tidak boleh masuk Saudi. Wah, dideportasi adanya nyamanan. Jadi sudah berangkat dari Madinah menuju Mekah nih. Hendak menggawi musim haji sudah parak sampai sudah musim haji nih. Kumpulan sudah orang kan jamaah di mana-mana kumpulan. Persiapan hendak wukuf di Arafah. Tiba-tiba si lelaki itu tadi waktu melakukan tawaf sunnat, lelaki ini beimbayan lawan bibinian Arab. Rupa-rupanya lelaki ini naksir lawan binian Arab nih, memberi kepingin
paham ya bian lah itu bari kepingin nah anu soroboh gonol soroboh kancang kayak itu. Jadi rupa-rupanya nafsunya naik. Rahatan tawab tak lihat bibini Arab itu nafsunya naik. Bakajal lah lalaki nang menyambati Habib Soleh ini tadi 4 bakajal lalu bahahar, ngerti lah. Nah sambil tawab ampun maaf sambil mengacak apa guru jar nanti kacak itu anu 2 gunung Meratus tuh nanti dikacak no tertawa paham gak paham mana si utuh nah. Jadi si lalaki tadi rupanya sambil tawab cak mengacak kayak itu asa mustahil guru aja tawab mengacak ampun orang ne pian dere kita tahu kan tawab itu orang tegabung lalaki wan bibini nang mana nang kanapsuan asli apalagi rahat bakum apa nih begerumuk mencium hajar aswad banyak maling situ maling macam-macam makanya hendak mencium hajar aswad tuh amanakan berataan HP amankan dompet amanakan nih ikat pinggang di pisite lo kota telanjang rahan cium hajar aswad kada sedikit pian nah rahatan ngarannya lalaki bibi nih bakajal cak mana orang merasa lagi ada gini rahatan tawab nah mengacak ampun bibi nih tadi rupanya binian tadi merasa disimbahnya takut di anunya kayak ini ngarannya orang Indonesia disiko oleh binian Arab nang genal kayak itu rabah pian rabah si lalaki tadi rabah di patawapan rabah nang di belakang manusianya banyak dilincai orang jadi imbah rabah nang di belakang menjejak pulang-pulang kada kesandangan lagi lalu ada namanya lamatakan dibangunkan orang dibawalah ke rumah sakit karena cedera dah dijejak kurang bawa ke rumah sakit ternyata bibini nang kana kacak itu tadi melapor kepada keluarganya bahwa aku dilecehkan apa keluarganya geram datang menyerang ke rumah sakit hampir dibunuh di rumah sakit. Jadi polisi bahalat bertangkap sudah anu nih mahalat ini bubuhan askar semuanya dan diambil keputusan terakhir supaya lalaki ini selamat dari ancaman macam-macam dideportasilah inya ke Indonesia jadi dipulangkan ke Indonesia. Nah ucapan Habib Soleh ini jadi kenyataan esok prosesi Arafah akan wukuf hari ini hari 8 inya mengacak bibinian dibulikakan orang ke Indonesia. Nah gara-gara mahapak Habib Soleh gara-gara menyambati Habib Soleh untung ucapan sidin gitu aja dideportasi kan dada Pak Habib Soleh menyambat mudahan inya karena jajak orang dada tapi ucapan sidin tuh lihat aja lalaki ini kena pasti kada kau bahaji inya dideportasi ke Indonesia ternyata sabab inya dideportasi inya mengacak bibinian disiko oleh bibinian tadi pas dilincai orang itu kenyataan zaman Habib Soleh Tanggul. Makanya lan wali-wali itu hati-hati pian jangan hendak mahwal apalagi kelas wali-wali nang jazab wali-wali yang nyeleneh ya orang kelakuan aneh-aneh itu hati-hati bujur-bujur jaga hati jangan sampai menyalahkan sidin. Ini satu orang nang dinyatakan dimusuhi oleh Allah nang memusuhi walinya. Nang kedua Allah menyatakan bermusuh lawan pelaku maksiat apa? Pelaku riba. Itu buka di Quran ulun kada ingat anu surahnya anu apa bacaan ayatnya ada di Quran di dalam surah Al-Baqarah tuh nama bahas masalah riba. Allah nyatakan orang nama gawi riba bermusuhan lawan Allah. Makanya biar pelaku riba itu hidupnya kada pernah tenang. Resep salah satu resep hidup tenang jangan berurusan dengan riba apapun itu bentuknya jangan berurusan dengan riba. Maka gawian riba ini berataan kena nang ampun usahanya kena nang jadi saksinya kena nang begawi di situ kena imbah itu nang berhutangnya gin kena makanya jangan ketujuh berhutang apalagi berhutang lawan rentan buaya darat apa lintah darat itu nah mahirnya berbuaya darat aja bang lintah darat urang aja di anuinya berhutang 1 juta duitnya nang sampai 900 ya aturannya kan berhutang 1 juta tuh 1 juta didapat di tangan ini kada
tulisannya di nota berhutang 1 juta, duit nang didapat sudah dipotong 100.000, 900 dia dapat. Karena bayar di kredit itu bayarnya berapa totalnya? 1.300.000, 400.000 ya bujung. Ambil itu judulnya menari-nari di atas penderitaan orang lain. Itulah gawian bobohan pelaku riba. Makanya Allah nyatakan aku bermusuh lawan bobohan pelaku riba. Sampai kapanpun pelaku riba itu kada pernah tenang hidupnya. Sugih pada dohirnya, ketenangan kada pernah didapatnya. Itu pasti pian. Dan Allah gampang menghancurkan harta-harta riba itu gampang. Allah gampang hendak menghancurkannya. Ini orang nih begawi riba, ini orang nih jadi pelaku riba, gampang Tuhan hendak menghancur. Tumat Tuhan hendak menghancurkan. Mbah Pangguru jar ulun batakon jar. Ulun ini kan melamar gawian kemana-mana kada dapat. Hanya satu-satunya guru nang ulun melamar diterima, yaitu di tempat transaksi riba. Kayak apa guru jar? Bolehlah begawi di situ. Nah, itu pernah dibahas oleh Buya Yahya ketika diberikan pertanyaan seperti itu. Beliau menjawab, kalau begawi di tempat riba itu pasang niat Jersidin, pasang niat, ya Allah ulun kemana-mana nah sudah melamar gawian cuma kada dapat lalu-lalu, cuman di situ orang menerima, sementara ulun belum dapat gawian yang lain, ulun begawi di sini dalam artian karena terpaksa dan sambil begawi itu hati selalu minta ampun kepada Allah. Itu arahan dari Buya Yahya. Timbang-timbang jadi maling ya sidin, timbang-timbang jadi perampok. Jadi perampok berurusan dengan dua, menurut agama salah, menurut negara salah. Tapi lamun begawi di tempat riba, menurut agama salah, tapi menurut pandangan orang kada apa-apa lah, kada ada orang pacang menangkap, biasa aja itu. Nah maka sebelum dapat gawian yang lain, ujar sidin, berniat dalam hati, bila aku dapat ini ku lapas, begawi aku ke tempat yang lain. Tapi bilanya belum dapat, begawi sementara di situ, istighfar, terus minta ampun, terus minta secepatnya mudahan diberi Tuhan gawian yang lain. Itu arahan dari sidin. Paham kah? Nah, itu paham aja pian tuh nah apa yang dimaksud oleh ulun kayak itu. Nah makanya ma'asyiral muslimin, kalau kita sekolah udah dapat ijazah macam-macam, carilah gawian-gawian yang nyata-nyata kada berurusan kayak itu nah dengan yang diharamkan oleh agama kita. Cari aja gawian itu yang lain. Insyaallah pian selama niat pian mencari nang halal, Allah akan bukakan jalannya. Insyaallah. Asal niat kita nang halal kayak itu, niat nang dicari. Allah ya Rabb. Dulu ada seseorang anak muda yang terlilit riba dengan rentenir. Kenapa ia terlilit riba dengan rentenir? Karena ia menanggung hutang orang tuanya. Jadi kuitannya berhutang, tapi berhutangnya dengan rentenir. Kamana lagi aja kuitannya berhutang, orang dari hakunnya mau hutangi. Rentenir siap terus, tapi kambangnya gini nah, kambangnya ini melarak terus. Ini nangalihnya. Ketika abahnya sudah kada kawal lagi kuitannya, kada kawal lagi bayar hutang itu, maka si anak muda ini membayari hutang kuitannya. Berapa tahun inya berurusan dengan rentenir. Tapi lihat, dengan kesungguhan anak muda ini, setiap kali ia hadir majlis, di majlis gurunya, ketika asyraqal marhaban tala'al badru alaina, ia selalu munajat kepada Allah, melewati berkat Nabi Muhammad dan berkat guru yang memimpin itu majlis, agar hutangnya dengan rentenir secepatnya dilunaskan, dan ia minta pekerjaan yang halal supaya bisa melunasi secepatnya. Dan kemudian setelah inya melunasi itu, inya kada pernah lagi seumur hidupnya sampai mati berurusan dengan rentenir. Itu yang dipintanya dalam doa. Subhanallah, ternyata setelah, kalau tidak khilaf, 2 tahun lebih ia berhutang, berurusan dengan rentenir karena menanggung hutang kuitannya ini tadi, Allah bukakan jalan, lunas semuaan hutangnya dengan rentenir, lunas semuanya, dan Allah bukakan jalan kepada inya menjadi orang yang mendapatkan pekerjaan yang halal. Subhanallah, inya bisa maulah rumah,
Subhanallah, inya bisa menukar mobil. Subhanallah, inya berisi kendaraan yang tidak pernah ketinggalan zaman. Itu semuaan berawal dari niat yang baik. Yakin Jepian. Dan ini kisah nyata. Kisah nyata yang terjadi kayak itu. Nah, di mana guru jadi usah tahu gin. Mau kiha. Dan itu kisah nyata. Wallahi demi Allah, ma'asyiral muslimin, itu kisah nyata yang terjadi kepada seorang anak muda yang ia pada saat itu baru saja menikah. Inya menanggung bininya, inya menanggung anaknya, dan inya menanggung hutang dari kuitannya. Subhanallah, Allah bukakan jalan yang terbaik untuk inya. Ya Rabbana. Nah, makanya jangan sampai kita berurusan dengan urusan riba. Mudahan kita diselamatkan Allah daripada ini. Riwayat dari Sayyiduna Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal adalah sahabat Nabi yang paling alim dalam urusan halal haram. Sayyidina Mu'adz ini orangnya paling apik urusan halal haram, paling teliti. Kan pernah tuh zaman Sayyidina Umar kisahnya. Sayyidina Umar kan jadi presiden, bahasa kita ini presiden leh khalifah. Jadi presiden tapi kena berduit. Ini aneh benar nih. Bahari bang kisahnya. Wah ini kan mungkin bang. Bahari. Sayyidina Umar hendak menukarkan anak baju, tapi kada berduit. Hendak mengambil gaji berdahulu. Jadi jar Sayyidina Umar bendahara negaranya Mu'adz bin Jabal. Jadi presiden hendak mengambil gaji berdahulu. Bayangkan Sayyidina Umar tuh bien, siapa nang wani lan Umar? Siapa nang wani lan Sayyidina Umar itu siapa? Syaitan Haji Beliong beli Sayyidina Umar lewat. Sayyidina Umar lalu di sini Beliong tuh syaitan. Kena hulu anu betahan hulu Umar lalu wakan hulu. Dewani sampai itu ke dewani. Apalagi sahabat nang lain dinawaninya lan Sayyidina Umar. Tapi tidak dengan Mu'adz bin Jabal. Selaku bendahara negara ketegasan dimiliki oleh beliau. Kawalah Sayyidina Umar. Ulun mengambil gaji berdahulu. Stop wahai khalifah. Siapa yang menjamin pian hidup sampai bulan kaina? Nah ucapi sirin kayak itu bujur pang aja Sayyidina Umar. Dan tahunnya busia hibah aku mau ambil gaji berdahulu, timbul aku mati esok. Nah makanya aja Mu'adz, aku kada kawa urusan gaji bila sampai tanggalnya aku keluarkan. Bila kada sampai kada boleh diambil berdahulu. Siapa nama jamin pian hidup sampai waktu kaina kaum bayar ini? Inggih Sayyidina Umar itu udah jadi ya. Bayangkan sekelas presiden Sayyidina Umar lagi nih jadi presiden kan dewani lan Sayyidina Mu'adz bin Jabal, ketegasan dalam hukum. Ya itu tuh nih bujur-bujur alim urusan halal haram. Coba jaga kita kayak itu leh. Nah hendak mengambil presiden kawakah anu pimpinan kita, bos kita kawakah dikekawakan nah ini mun kita kira-kira kayak itu. Bos kita nama ambil kira-kira asal ngalih kita lo kok kadang beri Mu'adz kada, Mu'adz bin Jabal kada, pokoknya Jasidin bila kada sampai tanggalnya kada kalau warakan bis kisah anu kayak itu Sidin tegas benar, tapi nang meminta nih paham juga ya itu. Nah jika kita kira-kira bisa mengancam hai waninya kau nih lawan kok nak napa, nah, kira-kira kayak itu pengun kita. Tapi Sayyidina Umar kada kayak itu sama pada paham karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dzikrul anbiya'i minal ibadah, wa dzikrus salihina kaffarah, wa dzikrul mauti sadaqah, wa dzikrul qabri yuqarribukum minal jannah." Akhrajahu Dailami fi Musnadil Firdaus. Artinya menyebut itu titiknya tertinggal. Mun kayak itu bacaannya apa? Mayabut lah mau menyebut kisah para nabi adalah ibadah. Ngisahkan bubuhan nabi itu ibadah pian. Kita bakisah Nabi Adam, bakisah Nabi Idris, bakisah Nabi Nuh, nabi-nabi lain dan jumlahnya berapa berataan? 124.000. Nan jadi rasul 313. Nah wajib kita hafal 25. Nang jadi ulul azmi ada 5. Nah kita mengisahkan bubuhan sidin itu ibadah, apalagi nang dikisahkan imamur rusul wal anbiya, pimpinannya para rasul dan para nabi, jelas ibadah, pahala ibadahnya ini lebih luar biasa. Kita berkisah Rasulullah tuh bulan Maulid, kisahnya kisah Rasulullah
Makanya Habib Ahmad bin Jindan tuh pernah berceramah dalam ceramahnya, wahai para da'i, kata beliau, kalau kalian melakukan peringatan maulid, yang kalian kisahkan itu Rasulullah, yang kalian kisahkan itu kehidupan Nabi Muhammad, supaya umat itu kenal dengan Nabi Muhammad. Dan umat ini harus ditanamkan bujur-bujur, jangan sampai mengadakan acara maulid nang dicari hanya bararamian, jangan sampai itu. Nang kita cari itu bujur-bujur, ada ulihan dalam kita memperingati maulid, ada oleh-oleh berharga, khususnya kisah Nabi Muhammad yang dulu kita kada tahu jadi tahu kayak itu. Nah, jangan sampai artinya apa gerang hikmah maulid yang disampaikan tadi, tahu amjar aku orang tatawa aja, orang buling pat bulik itu aja lah ulihannya, jangan sampai nang kayak itu, jangan sampai nang kayak itu. Artinya kita nih bujur-bujur mengambil kayak itu, nah, ada hikmah yang kita ambil. Kalaupun misalnya dalam cerita itu ada sedikit yang lucu, ada sedikit yang apa goyonan, sedikit ada, itu anggap aja sebagai apa namanya, maulah suasana jadi rileks. Dan jangan sampai nang diingat tuh cuma lucunya itu, jangan sampai terjadi. Yang kita ingat ini bujur-bujur ada hikmah yang kita ambil di dalamnya. Itu nah, supaya ada hikmah yang kita ambil di dalamnya. Jadi kisah tuh kadang ngelantur, kisah tuh kadang melenceng. Nah itu pesan Habib Ahmad bin Jindan. Jadi bila acara maulid tuh Rasulullah nah bujur-bujur diangkat kayak itu nah kisahnya, kisah Rasulullah nanti angkat. Jadi umat nih dulunya kada tahu kisah Nabi, akhirnya jadi tahu. Nah itu jangan sampai maulid sebulanan, sehari 3 kali sehari sarwan, 3 kali sehari kayak makan ubat, subuh siang malam, ada nih mbah asar 4 kali sehari, ada nih mbah maghrib mbah isya pulang sarwan 5 kali sehari. Apanya ulihan adalah nang didapat selama bulan maulid itu apa gitu nah. Jangan sampai kesannya bulan maulid parut kanyang panci begentong, itu aja hikmahnya. Itu tuh sudah maklum, itu satu keberkahan nang kada kawa dipungkiri. Pokoknya ulun aja bahari merasa 3 kali sarwan jaman pondok bahari, pokoknya panci itu bekulat bebenang lawap yang panci sebulanan dadal lu mejebai sarwan subuh siang malam, subuh siang malam. Belajaran gin bahari dikurangi guru di pondok bila bulan maulid tak. Kita aja guru mengabulkan hajat masyarakat aja cucuk kayak di liur. Berangkatan bahari bawa mobil pickup begantong asli, begantong panci ya rinjing bebenang lawa tuh bang, itu pengalaman bahari di pondok. Jangan itu tuh satu keberkahan yang kadang-kadang ditolak. Pasti dah panci itu begantong, pasti dah artinya tuh parut kanyang. Cuman dibalik itu nah selain daripada itu ada kada yang kita ambil. Kisah Rasulullah paham kada, kisah Nabi mengerti kada. Ini patut nih kita pikirkan baik. Ini para ada bulan maulid nah, para ada bulan maulid. Jadi ini pesan-pesan untuk bulan maulid. Ketika anda memasuki bulan maulid, fokuskan khususnya kepada para da'i, kami yang pian anggap berilmu, lalu pian undang untuk menyampaikan kisah Rasulullah. PR bagi kami bagaimana menyampaikan kisah Rasulullah kepada umat dengan baik. Sebagai umat pulang nang badadangar ini nang dicari itu pemahaman mengenai Nabi. Itu nang dicari nah. Aku nih baisi Rasulullah, nabiku Nabi Muhammad, aku mengaku cinta dengan Nabi, aku harus lebih mengerti selak beluk kehidupan Rasulullah. Itu mestinya. Itu tuh. Kadang artinya tuh bila anu pang rami pang banyak orangnya rami pang yang pendengar nyamper kambing tumbur. Nah, ya mun masalah keberkahan tuh dapat aja pian. Pasti dah dapat berkah zahir, berkah insyaallah dapat. Cuman maksud ulun tuh nang bujur-bujur kayak itu nah. Bujur-bujur. Apalagi ulun pribadi insyaallah bulan maulid ini di Banjar kalau tidak khilaf sampai 10 hari lebih. Ini mangungulidak di sini aja. Mangungulidak nang ada kena Banjarbaru nih nang imbah maghrib acara, imbah maghrib imbah isya acara di daerah lain. Ada nanta 2 sama laman. Itu karena kesalahan ulun. Karena bahari jadwal tuh ulun mengikuti. Jadi ulun pina error juga lo tatarima ae 2. Imbah ulun sarahakan ka Supian kan selaku asisten pribadi pencatat jadwal. Akhirnya kan orang konfirmasi lainnya guru aja mereka jadwal. Nah chat guru aja mau kada percaya. Nah lalu minik kayaknya matur paksa diatur 2 kali sama laman. Ya nang kayak di sini kena para makam pahlawan tuh kan ada musola di situ tuh kena maulid nih bah maghrib langsung tuntung maulid acara sedikit ceramah ulun
mungkin salah besirih ke pulang ke mentuil kah bukahnya pulang imbah isya tuh. Nih, ada kayak itu. Jadi kesalahan ulun pang bahari lagi error. Ya maklum error kenapa? Jadwal ulun mengikuti seorang nang masuk sehari pian 100-an chat paling kurang. Nang masuk gero ya ada nang kayak itu wara. Ada nang ASS ya kayak itu. Apa dijawab ASS? Dijawab WSS. Jawabannya kayak itu lah. Ada tahu bacanya ASS terus apa? Ada juga ini guru Yanur kah? Ya ada juga nang kayak itu basa-basi. Ada juga nang titik-titik. Ada juga nang tes ya. Tes apa? Tes. Ada juga nang kayak itu. Jadi sehari itu kadang-kadang ulun chat itu bisa kada terbuka sampai berminggu-minggu bisa. Lagi ulun mengikuti sorangan. Kena bulik ceramah ulun ada waktu lapang sambil berabah. Chat itu ulun bacai. Oh minta jadwal ulun tulis. Itu lagi ulun sorangan. Nah ulun kada sanggup nang kayak itu. Nah ini aja nah ulun pina mauk bener. Ini malam ini guru aja tumben kada bebulang ajar. Biasanya be imamah tarus jar pian tahu lah kepala ulun minek. Minek jadi anu asa kayak apakah kayak itu nah model terlalu sakit kena ngalih bener. Allah iya. Itu kan usah disambat guru aja kepala minik itu diarit teh sorangan kan dah ulun sudah tersambat ya pak ada awai. Jadi mun dilihat tuh jar kayak sehat jar nya banyak tuan guru tuh kayak itu rajin kayak almarhum Abah Haji kan guru Zuhdi itu kayak itu seakan-akan dilihat umat kada berpenyakit padahal ternyata sidin menyandang penyakit nang gonol. Banyak tuan guru kita kayak itu tuh banyak. Nah makanya doakan guru-guru kita tuh mudahan sehat afiat panjang umur itu doakan. PR berat bubuhan sidin PR berat ya apa nang dialami bubuhan tuan guru tuh luar biasa macam-macam yang dialami. Marasa maka tahu lah man lam yaduk lam yadri mun kada marasa kada pacang tahu. Nah itu punya merasa tahu tuh kada marasa kada tahu. Nah jadi nah itu tak kisah bulan Maulid adalah layau kasih tuh. Iya zikrul anbiya nih minal ibadah mengingat atau menyebut kisah para nabi ini termasuk ibadah. Apalagi yang disebut itu kisah Nabi Muhammad. Mana tadi? Menyebut kisah orang-orang soleh adalah penebus dosa. Menyebut kisah orang soleh, sidin tu soleh, sidin tu wali, kita kisahkan ini menebus dosa-dosa kita. Nah ini padilatnya orang baca manakib Nabi medahkan. Padilatnya kita baca manakib sahabat yang kita baca. Jarang panglah orang baca manakib sahabat. Biasanya tuh sambatannya tarikh para sahabat. Itu manakib juga judulnya karena inti manakib itu kan kita nang pamulaan pembukaan semalam itu manakib itu mengisahkan kebaikan orang. Manakib itu. Jadi ada guru-guru nang hidupnya lagi dulu berkecimpung di kebaikan. Ada orang di kampung nang pamurah kisahkan. Nah mengisahkan orang soleh ini menghapus dosa kita. Itu untungnya tuh. Jadi kita baca manakib mahauli wali dikisahkan wali itu tadi kayak apa kehidupan sidin ambil iktibar ambil pelajaran dari kehidupan si wali itu. Nah itu kita mengisahkan wali siapa misalnya kita mengisahkan Datu Kalampayan kita mengisahkan Datu Kashpul kita mengisahkan Habib Basiri kita mengisahkan Tuan Surgi Mufti kita mengisahkan Abah Guru Sakumpul. Ini kan orang-orang soleh ini jadi penebus dosa. Kita mengisahkan wali-wali di Pulau Jawa misalnya penebus dosa. Ulun tuh paling ketujuh membacai sejarah-sejarah wali-wali zaman dulu. Apalagi wali-wali di Jawa, wali-wali di Terim. Ulun tuh paling hobi ulun tuh paling ketujuh membacai manakib wali. Eta. Makanya biasa bubuhannya sebagian salah tangguh. Pian nih guru jar sekolah di Terim kah jar. Lulusan Hadramaut kapian jar. Maka tahu benar je kisah wali-wali di Hadramaut membaca bu untungai. Membaca kata Tarim jangan Nasuah menjejak Tarim belum cuman rancak membaca kisah-kisah ulama Tarim, membaca kisah-kisah Sadah Bani Alawi di sana. Itu kita baca, hobi kita tuh membaca kisah-kisah itu. Hobi kita memang hobi gitu nah. Membaca kisah-kisah wali-wali di Jawa. Padahal kita di Jawa tuh berziarah sebagian aja, kada dana takuliling. Cuman
wali-wali yang kita kisahkan tuh kadang-kadang ada wali yang belum kita pernah ziarah ke sana, cuma kita tahu udah sejarahnya. Ya bagus gitu. Jadi tulak ke sana tuh kada minik lagi. Apa jurang ikam ziarah ke sini? Aku tahu sejarahnya Sidin nangka ini. Nah bagus benar. Nah, itu tah. Nang wali-wali datu-datu di Banua udah kita nih kan nyambat orang alim, orang wali datu. Ini kita di Banjar. Nah, datu-datu tuh kita kaji juga sejarahnya. Datu fulan, datu fulan, datu fulan. Kita kaji sejarahnya. Supaya artinya kita berziarah itu kada umpatan aja. Kita ini dasar tahu manakib Sidin. Nah bila kita kada tahu, betakon lawan juru kunci makom. Itu betakon kita. Jadi mengisahkan orang wali ini menjadi penebus dosa. Kemudian ingat mati, sodakoh. Bila kita ingat lawan mati itu dicatat dapat pahala sedekah. Nah rancaki ingat mati, ingat salah. Apa itu ingat apa jar? Ingatlah lagunya, ingat apa aja lagu wali itu, wali band. Aku usahain mengingat itu mau oke ha. Kan ingat juga lagu wali bahari, cuma ingat mati itu nah judulnya. Ingat mati. Bila kita ingat mati itu dapat pahala sedekah. Bila kita ingat mati, kita nih mau ingat mati pindah mau bermaksiat. Bila ingat mati, cuman parahatan kita bermaksiat tuh karena kita dasar kada ingat mati, dasar kada ingat kita asyik lawan maksiat. Lalu maling ingat mati dia jadi nyuntan. Nah anak manguet jendela orang udah kerak. Ini maling kampungan bang lah. Maling kampungan tuh naik jalan jendela tuh maling kampungan. Kalau maling kelas kakap kada kayak itu. Maling kelas kakap itu mainnya sudah main luar biasa. Kada lagi becungkil-cungkilnya ada alat yang canggih. Karena CCTV matinya supaya orang kada melihat kan. Karena apa-apakah alatnya kayak itu. Itu maling kelas kakap sudah. Nang kayak film nama nyuntan berlian di Amerika. Filmnya itu perampok kelas kakap tuh sampai kau jadi robot, jadi macam-macam. Itu udah akalnya kita gitu. Nauzubillah min dzalik. Film, nah itu film. Harat benarnya menggawin kayak itu. Maling ingat mati dia jadi pancuntan. Orang hendak berzina ingat mati dia jadi sudah tak pacol deh, ingat mati muruk bahasa buka Sidin keluar. Iya ingatan mati sarabanya bila ingat mati itu menegah kepada kemaksiatan. Kenapa kita terlena dengan dunia, terlena dengan maksiat? Karena memang kita kada ingat. Asyik mengumpulkan harta, alhaakumut takatsur. Lalai kita menumpuk harta hatta zurtumul waqabir. Sudah masuk ke dalam kubur hanya sadar. Bangun di kubur takajut, di mana aku? Awak mati dah. Nah, ingat matinya tuh di dunia jarang. Ya, makanya bila ingat mati Rasulullah ini dapat pahala sedekah. Dan ingat kubur mendekatkan ke sorga. Bila kita ingat lawan kubur memarakakan kita ke sorga. Pahamannya orang ingat kubur lalu begawi-gawian yang baik. Orang begawi-gawian yang baik ini mendekatkan diri kepada sorga. Karena imbalannya kebaikan itu sorga. Imbalan kebaikan itu sorga. Kada ada pang imbalan kebaikan itu neraka, kada ada. Imbalan kebaikan sorga. Walaupun orang nang beramal itu kada pasti juga masuk sorga. Walaupun, tapi secara umum perbuatan baik itu imbalannya sorga. Imbalannya sorga. Dan kembali lagi kepada takdir Allah, orang nang begawi kebaikan, inya mendekatkan diri kepada rahmat Allah, dan rahmat Allah inilah yang membuat inya menjadi ahli sorga. Dan satu-satunya nikmat di surga yang paling nyaman itu kada lain kada bukan adalah kita berkumpulan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkumpulan dengan Rasulullah itu nikmat yang paling nyaman. Nikmat yang paling nyaman itu berkumpulan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya mudahan kita masuk surga berataan. Hantak masuk surga itu bujuran. Ada pak orang bocap kene nah lan ulun. Ando guru aja. Ulun nih asal masuk surga aja barang nggak diunjut manakah aja.
bah julun ikam bocap kayak itu kalau kau nyasal kayak nak bah kenapa guru aja makan nyasal surga tuh jurang bertingkatan surga tuh bertingkatan nang paling tinggi surga nang dimana ada Nabi Muhammad di dalamnya di lain karena Nabi Muhammad bisa kada masuk awak anda diunjut lah diunjut makanya banyak orang masuk surga tuh menyasal kayaknya banyak kenapa aja aku makan di sini di andak aku hendak ke situ tapi amalan kada mencukupi tiketnya kada dapat hendak masuk di bisnis juga nih tapi awak di ekonomis saja kawak ya pak hendak mengarah sebab buat kamu kasar ki pramugari wara babi bisa aja pramugari hendak masuk ke sini tiketnya mana kada kawak nah jangan kayak itu julun bocap mun pagun juga ikam hendak masuk surga minta surga yang tertinggi kepada Allah ya Allah ini hambamu penuh dosa satu cita-cita ulun ya Allah masukkan ulun lawan keluarga ulun beserta orang yang mencintai ulun tagabung lawan Nabi Muhammad di Firdausil A'la minta yang paling tinggi walaupun seorang ini bercaramin mustahil pang masuk surga Firdaus cuma minta kada salahnya minta siapa tahu diijabah dikabulkan Tuhan permintaan itu mun dilihat nang keadaannya sakada mungkin bang terkumpul lawan Nabi leh bangun subuh lambat sembahyang zuhur jam 3 asar setengah 6 maghrib parak isya parak subuh asa mustahil terkumpul lawan Nabi tapi kada salahnya meminta bagamatan berubah kayak itu pulang meminta cuma sambil bagamatan menggamati diri kita bagamatan kayak itu nah supaya jadi orang lebih baik kayak itu jangan kakak itu hamakom kada ada lalu peningkatan sebentahun ada lalu peningkatan kakak itu aja dinaikkan pangkat tuh sedikit pujian manusia aja dan dicari itu pangkat rendah naikkan pangkat pian mengharap pujian Allah kayak itu orang ini orang pujian manusia dan diharap bagamatan meningkatkan keadaan diri itu bagamatan inilah pentingnya orang bisi guru biar jadi lamun orang bisi guru tuh inya diarahkan oleh gurunya nah kayak ini buntung ikam kayak ini buntung ikam kayak ini ikam jangan lagi ikam kayak ini ikam harus kayak ini diarahkan guru nyaman orang bisi guru mungkin ada bisi guru yang tangkap lapasan tuh maju kah kada kaleh bundur kah beliuk kaleh mau orang bisi guru maju aja guru maju apapun rintangannya nya maju kureheng aja inya jalankan perintah gurunya masalah nang di pinggir orang blok itu nya kada heran itu inya tujuannya menjalani perintah gurunya itu aja itu orang bisi guru nyamannya diarahkan sidin ikam jangan kayak ini aja sidin ikam harus kayak ini aja sidin tuh untungnya orang bisi guru untung pian untung orang bisi guru tuh untung benar asal masih pulang lan guru menyak ada masih pian maulah lagu seorang ada mau juga pasian dan perguruan tuh kayak itu dulu ada seorang anak muda yang ia dijadikan ustadz di kampungnya seorang anak muda ini kemudian didatangi oleh seorang ading bupati di salah satu kabupaten ada di Kalimantan Tengah kabupatennya jadi ading bupati ini waktu melihat si anak muda yang di kampung ini di daulat orang dituhakan orang jadi ustadz karena memang di kampung itu nan tuhanya kadada jadi waktu si ading bupati ini melihat ustadz itu mahotbah rasa-rasanya tertarik ingin membawa ustadz ini ke kabupaten inya pandir berbincang-bincang tuntung sembahyang Jumat kan jadi jar si ading bupati tadi ustadz mau ndak sampean kami bawa ke kabupaten kami itu ada lahan luas sudah kami bangunkan pondok pesantren usahanya ada 2 ada perikanan bibitnya sudah kami siapkan habis itu ada sarang walet yang mana dananya itu untuk menghidupi pondok dan menghidupi pian ujar si ading bupati tadi bapandir dan ustadz itu ini tawaran rezeki nomplok nih ada perikanan ada sarang walet maka rumah dibarii kendaraan dibarii ayo pian ini tawaran luar biasa tapi si ustadz muda ini punya guru ia pun tidak mengambil keputusan sendiri
Akhirnya ia telepon gurunya. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum guru. Kebetulan gurunya si Ustadz muda ini seorang anak cucu Nabi Muhammad SAW. Assalamualaikum Habib. Waalaikumsalam. Ini ada tawaran dari Fulan bin Fulan, katanya ading bupati di salah satu kabupaten di Kalimantan Tengah. Beliau punya tanah luas, ini menyediakan pondok, mengharapkan Al-Bagir, katanya si Ustadz tadi, untuk memimpin itu pondok. Dan si ading bupati itu tadi mengharapkan kawan-kawan Al-Bagir sealumni pondok untuk dibawa ke sana biar bisa membantu mengajar. Bagaimana pandangan pian wahai Habib? Spontan jawabannya, kada. Ente tetap di Banua. Ente dakwahnya jangan tinggal di Banua orang lain. Maksud Sidin, jangan ikam berpindah. Kalaupun tur sekali-sekali ke Banua orang, oke. Tapi kalau untuk menetap di Banua orang, kada. Ikam di Banua aja. Itu ucapan Sidin. Dan sebagai anak murid, kada menawar. Karena ucapan guru kayak itu. Sebagai anak murid kada menawar. Anu pangbib kawalah mon ke ini kada. Sidin kada menawar. Ustadz muda ini kada menawar. Nah, jadi imbah dipadahi oleh si Habib itu tadi, ente jangan keluar dari daerah ente. Tetap ente ada di Banua. Inggih pun, telepon aja langsung si ading bupati tadi. Maaf Pak, ulun dipadahi guru ulun. Jadi si Ustadz muda tadi kan, kada boleh meninggalkan Banua. Oh iya kah Ustadz? Oh inggih, mun kayak itu ulun mencari yang lain lah. Oh inggih, silahkan pian cari. Bayangkan ini rezeki nomplok lo pian. Padahal kalau ambisius si Ustadz muda tadi untuk dunia, pastinya membelakangi gurunya. Ini rezeki nomplok. Sarang walet ada di hadapan, perikanan ada di hadapan, rumah dibari. Saat itu Ustadz mudanya belum bisi rumah, belum bisi mobil, belum bisi kendaraan nyaman. Ini rezeki nomplok, tapi inya kadang mau membelakangi gurunya. Akhirnya apa? Allah berikan hadiah kepada inya. Ketika inya mengharapkan pacang maulah rumah, subhanallah, beberapa hari setelah gurunya melarang ia menetap di Banua orang, tiba-tiba ada seseorang mendatanginya. Ustadz, maukah pian kami beri tanah? Maukah Ustadz kami memberikan tanah kepada pian? Tanah ini kami berikan cuma-cuma, kita ulahkan suratnya, kita ulahkan keterangan lengkapnya, saksi dan itu ininya, kami berikan agar pian bisa maulah rumah nyaman. Subhanallah. Padahal saat itu Ustadznya belum bisi rumah. Itu hikmah inya taat kepada gurunya. Pintu pertama kebaikan dunianya Allah berikan, ada orang memberi inya tanah. Bayangkan, sampai akhirnya Ustadznya bisa bisi rumah, Ustadznya bisa punya kendaraan nyaman, sampai Ustadznya bisa nukar mobil, sampai Ustadznya bisa ini, bisa itu dan lain-lain sebagainya. Tidak lain keberkahan daripada taat kepada gurunya. Nah itu kita bisi guru tuh nyaman. Nah itu nah, masyarakat muslimin. Nah beda dengan kita kada bisi guru, tangkap lapasan sekahendak seorang begawi. Kayak ini gin lo kuleh aja. Itu ada papa juga lo kuleh aja. Maju ka kada kaleh babiluk ka kada. Mau orang bisi guru minta arahan dari guru. Minta arahan dari guru kita. Guru kayak apa nah majelis nang kayak ini nah, kayak apa guru? Ini Sidin. Taati perintah Sidin, insyaallah berhasil. Nah, Sayyidil Habib Dr. Segap bin Hasan bin Ahmad Baharun, beliau mengatakan dua kunci agar kita bisa bahagia hidup di dunia. Satu, kita sudah mengantongi restu dari orang tua kita. Dua, kita sudah mengantongi ridho dari guru kita. Dimanapun kita berada, kepada siapapun kita bergaul, di tempat manapun kita berdiam, kemana aja kita, di waktu apa aja, pasti kita jadi orang bahagia. Kuncinya dua macam itu tadi. Gan situ gan lah.